Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Alohan'ny namboatsika mitantarantsika ny an'ity, manentana antsika mba hoe partage maximum zay fampianarana, zay tantara zay niresantsika eto jiaby. Ay tsy vitan'izay koa anao j'aime, ay anao commentaire hoe ino le zavatra zay tiantsika resahana amin'ny manaraka. Nenatsika andia ana Corée du Sud. Raha mijery tanàna Corée, inona tonga tanàna Corée nisan'ny mandosy zavatra anankiray zay evatrevantsika ao hoe anisan'ny hoe riche magnanataka. Io zany zavatra zay tsy hoe tsisy amin'ino amin'ny éducation Corée. Zavatra niezahana io zany nialana zavatra zay. Nilaza namana anankiray antsoina hoe Osama. Osama io zany anisan'ny mpianatra zay nandehanantsika à Corée, nandehananao doctorat tana Corée du Sud. De izy le afanavy Osama, izy moremarike izy misy namana hoe namany jeva namany tena hoe miasa loha. Namany be zany tamin'ny fianarana efa samba mivoatra hafa. De zavany namany iny miasa loha, misy raha mampandiniky namany iny ndraiky nino, izy nanantony namany iny hoe ino maha mampiasa loha anao ka ataoko miasa loha. Nambarany namany iny zaho misy examen zay ataoko, fa examen ity mila aveko alohan'ny 18 heures. Lany fanahy zany Osama examen, anao sa anaovany manao stage miprete rapport stage, nambarany tsikatsika baraky stage examen. Karaha hoe tsy logique hoe examen ke andeha ataonao amin'ny place. Tam'izany izy amin'ny bibliotèque, Osama ndraiky namany amin'ny bibliotèque. De namany manao examen amin'ny bibliotèque. Nambary ino le examen ataonao? Nambary namany zany misy question efatra zay hoe tsy maintsy valiko. Zay naka sujet d'examen tamin'ny 10 heures tamin'ny mpampianatra anay, de samby miparitaka de 18 heures tsy maintsy aveny amin'ny mpampianatra. Gaga izy anao io tsisy mpampianatra, tsisy nino, anao amin'ny place bibliotèque karaha tio, ino anao tsy mandeha mijery valy iny? Zay vao teny zay naboakan'ino namana anankiray Corée zay milaza fa hoe io nambarany zay nisan'ny mankatsara Corée, miezaka manahina Corée. Fa zay nambarany tsy mampandroso. De izy ata tsy nasaky nijery nandeha nangala zavatra any. Osama niezaka hoe après 3 jours izy nandeha nijery mpampianatra ny namany iny. Nanantona mpampianatra ny namany iny fa maninona anao manome sujet d'examen, koa ambelanao mpianatra zany mandeha zay place anaovana izy. Zay place traité tsisy mpanamaso, tsisy leny, tsisy leny. Anisan'ny zavatra zay nambarany mpampianatra tamin'ny Osama manao hoe Corée amin'ny fotoana zay hainantsika hoe miezaka hoe manarina, miezaka hoe mampiakatra zany landrany Corée zay. Boko fianarana aminay io nambarany plaisir zany fianarana zay. Ay tsy vitan'izay diplôme io, jiaby tiazo diplôme afaka mahazo. Diplôme io zavatra simple. Fa anao tsy ahita asa nambarany raha ohatra hoe anao zany tsy manana fahalalana. Atana mety mianatra nahazo diplôme karakory fa anao boko le avy amin'ny orinasa, anao tsy manana zany fahalalana zay, tsisy dikany zavatra jiaby, anao tsy resaka. Fa raha ohatra ndraiky anao zany mianatra, boko nanana fahalalana zavatra anankiray, mora aminao kosa zany mahita asa amin'ny fototra olo mitady olo zay manana. Zay mahatonga hoe Corée zany miezaka mitady olo tamika. Zay vao amizay mpianatra io mahay tsara zany mpianatra ny Corée fa hoe raha ohatra zay izy riche, zay akataka, zay ino, mahay zay mahazo diplôme, fa moa ve zay boko ahita avenir, moa ve zay boko ahita asa, moa ve zay boko mahavita mampandroso zany Corée tio. Misy fihoara, tsisy. Dikan'izay miezaka karakory ataoko ahay, tsy hoe karakory ataoko azo. Io zany nambara manampazy anankiray amarantsika izy. Le afanavina taloha olo zany mianatra tambany, de mpampianatra foana zany ambony chaise, olo jiaby mipetraka ambany. Zay efa tsika misy nouveau olo zany manaty zany mpampianatra. Le afa tonga table banc, tonga de olo zany fa nilany tovitovy amin'ny mpampianatra. Le taloha tsy misy diplôme, olo nianatra, olo mila mahay, zany objectif nazy. Fa le tonga zany diplôme, olo jiaby mandiky karakory ataoko azo diplôme, zay foana. Izy tsy mandiniky za mahay na za tsy mahay na fa za mila mahazo diplôme foana. Lasantsika io lasa maninjiky zany diplôme. Ay nambarany Osama amin'ny teninazy faly, raha ohatra tanànatsika zany nanana foto-kevitra zay iainan'ny Corée zay, volana fa
lasa lavitsy atsika ay olo mazoto angalatsika iasa aitsika zany misy fivoahana amin'ny zavatra zay ataontsika zay. Ka eto manentana atsika hoe mba anana zay mahatonga Nabi sallallahu alayhi wa sallam milaza hoe man ghashana falaysa minna, zay ny olona kataka io tsy namanay. Dikan'izay mila mahambavy fa anao koa nakataka amin'ny zavatra anankiray ndraiky mino volana fa manimba ny fahalalana zay. Ke atsika zany meza hoe mianatra manao ka fomba fijery zany kory zay ay mba ahafahantsika tafiboaka, mba ahafahantsika zany tanànatsika mandoso, ay tanànatsika mitady olo mahay fa tsy mitady olo hoe manana zany diplôme zay fa olo mahay no ilaina. Amin'ny manaraka andray ay partager maximum zany ty fanino le resaka antsika niany ty zay ay ataovy j'aime amin'ny manaraka andray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.